Happy Republic Day sini loko raja sal Bharat hakotoni o loko raja salo sini hani je samutan thanai rono belai ke khakaham sangboroni inspiration nawi sini tiprasa sini Tripurani joto lokurok jeng teibu hanca ketongoi sini hano jeng kerak kaina ni bagai sini dokano kutu karena ni bagai sini chatio buntong ni nangai hai Happy Republic Day.